La oscuridad del bosque profundo ponía a Petirroja nerviosa, pero estaba en una misión importante. ¡Búho, tengo una pregunta para ti! ¡Búho! Disculpa que te despierte, pero tengo que preguntarte algo, Búho. ¿Estás...? ¿Qué es lo que quieres? Hola, Búho. Mira, tengo este amigo... Ya, deja de brincar, que me distraes. Ah, muy bien. Tengo un amigo que está perdiendo sus plumas y quiere saber qué debe hacer. ¿Es el pato? Es el pato. ¡Cuac! ¡Adivina! No estás perdiendo plumas. Estás mudando. ¿Ah? Búho dice que los patos pierden plumas viejas y les crecen nuevas. Eso se llama mudar. Eso no suena como una cosa que yo haría. No. Pero es verdad. Búho también está mudando.